Efesios capítulo 1. Anin harin Pablo kamik nsi bachel hawa kasteri, chevishish huchalal harishko pa Efeso. Anin inkohormal ha Dios inokanak apostol shin ha Jesucristo. Ishish istinamit shin Dios, kolin ha yukbalekun shrukin ha Cristo Jesús. Shahun ebonorukin. Harutzil hansi pan ha Dios shake, rechbila ki kotemal shin Dios. Hatari este cochigmastre, hakatata Dios, intre, hakahav Jesucristo. Hasta estiaru ha Dios, hatati shel, shina kahav Jesucristo. Arha hun Dios, hanilam, shuyaru tzil chake, hatok shahun kabarukin ha Cristo. Shuya chake no halwach harutzil, harkamonton har Espíritu Santo. Shuya chake, chipan hun kakakaslemal, hashinchila chikah. Hatok mahantit ukarsan haruch ulef tokore shokruchato como bien rotakpichik chin kabanahun rukin ha Jesucristo. Shokruchato utskan chinok nachake ha merok aslemal chin Dios utskan chinimohun nakta nokchapabeshe hatok nokkihechuach. Arhani nokrahovi nirchomintavi chinokok nokralkwal nirchomintavi chiruma ha Jesucristo chevito nokok okralkwal. Como ni hawarir voluntad, chevi tok shuban kieri chake. Kieri shuban chake, utska, chen katsat chi hanilan nimruqih, harutzil hansi pachake, utska, chen kayaruqih shmal. Shmalkan harutzil hansi pachake tok shokrukul. Como shahun kaburukin ha Jesucristo, ha chakalakrekwal chevi tok shokrukul. Hatok shahun kabnarukin ha Jesucristo, hari okwasan el chik libre paruka ha ismak, como arha, shuto ha kil kamak, trehar kikel. Hato shahun kabnarukin hari kuitanakchik ha kil kamak. Ha Dios tok shuban kieri chake, hari kani hunimalak meba il si pachake. Hanila hunimalak utsil, si panchake irmalri tok nokkovini nkachop nokhel hanimaktak na ok shin Dios inokkovini nkachop narhawashik shin kaban arhar kalasanchik chikawach harchomin to oher hashawawan chikawach na bey como ni hawari har voluntad chevi tok shubankeri nirchomin tovi ha tiempo hae intok titzkatin ha tiempo arhan chomarsanna nokhelal hayotanak hae Insharuyonchik ha Kriston peechik trich no helal, tanto tre ha kohe chila chikah, inte chakaha ha kohe chuchule. In chakaha, como shahun kabanarukin ha Jesucristo, chevito kohun herencia shin Dios hayatana chake. Ha Dios ni chominto oher, chinuyana chake ha herencia, ni hawaris chabonto chakih. Shanaktan han bantahae, ntari hamakitan samahi ha Dios chipan, chirbani cumplir hal voluntad ha. Kiewan raho ha Dios ri, chi aho ha kaiben ha Cristo na bey, nakok okyak bashruki ha Dios. Inyok ek ushishish ruki na Cristo chakaha, tokori, tokshikwasha ha tzich, hani katsivi chitzich shin Dios. Hari ha utlak tzich, har kamonto ha totahem shin Dios cheve. Kieri sheban yoko eku shrukin ha Cristo in shahun shebarukin irmanri tokkuhun retal yata cheve hun retal han kutu efshin chi ishin Dios haka retal hayata cheve harito kakton har Espíritu Santo patak ewanma hanitsu junto ojer mala Dios como kochik har Espíritu Santo patak kanma shmal karito ko kaseguro chi ha Dios nuyana chakeno helal ha herencia har tsohun chaketo kori tokshko es libre chuhtig harok tinamit sin Dios halok rakormal kierikas chominto ha Dios utska chin kayaruqih shmal shmal ka hakashim bi kacheveri shauhtig nmohon shmal toshishik tre ha Dios emual como shurkar bishik kinchi ishish bien yokulekush rukina kahav Jesús inkonganan ewajo kanojela kachalal jareshin Dios ninishnatavi panoración ninsihon rukin ha Dios shin ha kahav Jesucristo hari Dios hatetisher hanishimbi chikonganan nimruqih anin
Nkututre chi arjanu ya cheve, chi jare Espíritu Santo, no coja na oxin Dios patak evi, patak ewanma. Inkututre chi kahachi bien, nakalasach ewach nakakasmeror banik ha Dios. Kanwaho onin cheve, kasta stihaktahi chi utz jarevi ewanma utzka chi nishkovinin echop, nar banik nochesh, jarewi ben, jarzuhun cheve ha Dios, in ishsik in chinevilana. Kasta chichabatahemwal nar banik ha herencia sin Dios, hanyatachake harok dinamit sin Dios. Pro hun herencia hanilan imruqih, kani hunimlach mebail, hanyatachake. Kasta chichabatahemwal chakaha, nar banik ha poder sin Dios, han samaki patakak aslemal, hayakul kakush, rukin ha Jesucristo. Pro hun poder, jamás ashnakchina, como hari poder ha samaki, hatok Dios shuyik, ha Cristo chikikol kamnaki, intok shkot bachla chikach, intri subawi parichaka. Keri shubana Dios tre ha Cristo, shuya tren chinok paruka, ha at balsich, pronimukhong at balsich, ha makita shok paruka. In shuya tre, chimasnan nimruk iharha, chikewach kanokhalal, ha atol taktsich. Imakeyonta, ha atol taktsich, ha reshinawa tiempori. Inkeri chike, hareshin chikun tiempo jamajante kabila chakaha. Ha Dios nta naktan jamakita shkohon sheruqa shkan ha Cristo. Hawa Cristo ri, arhach ormala Dios, chinokruban cuenta jarok iglesia, projun Cristo, ha paltrich nogelal. Ajo jarok iglesia, ok cuerpo shina Cristo. Y hark aslemal ha Cristo, noji patakak aslemal hoch, como ok cuerpo sin, inimahun partetri, hamakitik ovi arha. Efesios, capítulo 2. Hakarishishna bech ishkam nakchipan, harevil emak, pro arha shuyahun kakakaslemal cheve. Ha ilmak, nichipanvi ishkuvina bech shepan haritzelal, hakanin kiepan havinak, hashirukirochulef yokulfikekush. Shar voluntad ha diablo sheban, hari diablo ha jefe kishin hari itzeltak espíritu ha nekihachikach chipan ha aire. Hari itzeltak espíritu ha nesimakpatak kanman ha vinakam kienimani kamik, inkeri kabantohok na bech chakaha, shaka voluntad ako kabankah kayon, shanaktan shuyagan at shakechin kaban, hari kaban. Kayargan han kutu ha kakuerpo. Kanimang haritsaltak na kukan, ini kasimbi, chi okikol yewala Dios, ni okunan kukin hakulechikwinak pero ha Dios arha koongana, npokona kawacharokwinak, hanila nokraho, inkewa shubanchakere. Mas ki okkam nakchipan hakil kamak na bey, pero ha tokshuyik ha Kristo chipan na kamik, takori shuyahok chake, chinkachbila ha Kristo chipan hunkakakaslemal. Pero hawan wari puro kochinem sin Dios, como shermal harutzil, hashe kochitre chevitok evilon, hato tahem sin Dios kamik. Ha Dios suyachake chinkachbila ha Kristo, suyachake chishok kastarukin, shok tsubarukin chilachikach, shahun kabanrukin. Kerikan shubanchake utskan havinak hamahan kekihachipanawa tiempo rokkoviri, tokskekihana chuchulev, hari bien chobata kumash harutzi hashubanchake. Bien chobata kumash, chiha Dios kongan honimlach utzil, nsi pachave hatokshahun, na barukin ha Cristo Jesús. Kerin bicheve, como sherman harutzil, hansi panja Dios chake, hatok evilonchik hatotahem sin Dios, in hayukolbaleku shrukin ha Jesucristo, hari ekamben hawatotahemri. Pero hawa ni mohu nakta sheban hashechekbeta, puro kochinem sin Dios. Ni mohu vinak kota nakta shtupan, hashtichekbeta hatotahem sin Dios. Kerir banik utska, tokstuvila totahem tamod shtuyakataruqih ruyor mal. Kerin bicheve, como ha utlak aslemal ha kukan kamik, Dios vinakarsion, maahokhta como arha shuyahun kakakaslemal chake, takori shuyachake ha tokshahun kabarukin ha Cristo Jesús.
Shuya hunkaka kaslema chake utska chin qaban chik harutzil porokhle utzil hanir chomin to oher chin qaban shmal karin bicheve qastur qacheve chikhana bech ma ishtinamit tashin Dios ishish khamish ach Israel tan ma ishbanon ta circuncidar shashish ban despreciar kumal kharach Israel harishish shema ishbanon ta circuncidar shechecheve por ha circuncisión ha kochke harach Israel hari hun circuncisión ha shevinak ebanion kastur qacheve naqare banona be hun me wotaktatri chico hun Cristo en hun chik ma ishkach biltan hatinamit shin Dios nta eqatre ha chomar saha eha Dios rukin hatinamit ha bar suhovichike chinirlana hun qi ha toqne kila ha to tahem shin Dios ni mo junto tahem ewi bentatri iskochipan harwich ulev inkuluto ma ewo taktarwach ha Dios tri por haka kamik shahunchik ebonorukin ha Cristo Jesús in mas ki hanabech kakanat iskovitre ha Dios por haka kamik shanakachik iskovitre pro sharmal har kikel ha Cristo toyatanak keri cheve kerir banik como ha Jesucristo hermalarja toqchi ilchik noqche haroqa Israel evkin hamish ach Israel tan shahun tenamit shubanchaqe kohun kululan ri ilchqa kohna be kani khuni malakhtav qa kohchqa kohol hari shubanka ichaqe por ha Jesucristo arha chomar sahevkin arha kam chach cruz irmalar kamik toshkoru qija ley shin Dios hatzib del karmala Moisés harkan jule mandamiento in jule costumbre hari shokhchomers behevkin keri shubanchqe utska chihun kaka dinamit shubanchqe mok itinamit sitan proshahun qabanon rukin utska chiqaski ilchik noqkhe evkin keri shubanchqe utska chikani shahun cuerpon qaban harok itinamit inokchom tarukin ha Dios chokqe prosharmalar kamik choch cruz cheve tok nokchom tahi como har kamik hari shlas beha kullan ri il hak ochqa khosh nah be kan kari petin shuri arbishi kha utsaxtsi khanyo chaqe chiki il nokche shuyar bishik chevishish hakak anat ishkovitre ha Dios in shuyar bishik chikech qaha hareko chirnaqa kerir manik como sharmal ha Jesucristo Toknokrukul hakatata Dios chok itinamit inshahu mismo Espíritu Santo kayon kashin chinoke kachwach kerikar banik makerichita ebanon hakani ebanona bech kumhana bech ma istinamita shin Dios inistika kota yaqa trechqaha prahare banon chikamik ewachachtinamit chik evi kukin hare shin Dios iskochik chipan ha familia shin Dios istikil parvi har cimiento il un templo har cimiento il hawa templo ri hari kohon kumal har apostol in kumal ha profeta in kohon abach kohon tre jamas china nimruqih hari abach ha Cristo Jesús sharmal ha Cristo tok bien chepon ri ha templo chihun sharmal ha Cristo tok mejon kiyem ha templo inoknahun templo sin Dios, pero un templo hashahun uban rukin hakahav Jesucristo. Inishish chakaha, como shahun ebno rukin ha Jesucristo, hari matanak ekohik chirbanik ha templo, pero un templo espiritual chinokrochoch ha Dios. Efesios capítulo 3. Shmalkari tok anin mejor banik orar panicuenta, anin harin Pablo, inkohon presa kamik rumak, hasamak shin Cristo Jesús, hashim pampanicuenta ha ma ishach Israel ta. Turqa cheve, chi ekoshanchik chi anin, ye onchino kulchine arbishik cheve narbanik, harutzil shin Dios hansi paha Dios chake. Ekwashan chikoli, hakalasashinwach shmala Dios, hamakal santa na bech, harin si banchikalal tren. Hakatok nesikih, hansi banchik, tre netzavich anin bien alachik chinwach, hamakala santa na bech tre ha Cristo. Pro hari,
Mashqala sa chiquewach javinak, hasha chiquechi pan hulechik tiempo. Mashqala sa chiquewach hakani qalasanchik kamik shmal har Espíritu Santo chiquewach, hasantilachtak apóstol in profeta. Kewar banikri haqalasanchik chiqawachri, harishish hamish Israel ta ishqachbilchik, haroqa Israel treja herencia sin Dios, hanyatana chiqe, shahun cuerpo qabanonchik evkin, ishish hun, nyatana cheve hatsu hun tojesh, mala Dios, prosharmal, hashahun ebnorukin, ha Cristo, chevi tonyata cheve. Hari yata cheve, ha tokshikwasha, ha utzlachtzich shin Jesucristo. Hawa utzlachtzikri, hawa yonchino kulchinyar bishik, hawa hun samak shin kochitre ha Dios, ni mohun nakta, shin chekpeta, in hadilas samari ha Dios pan kaslemal, chirbanik hawa samakri. Chwe anin, yata nakwi hawa samakri, maski shamanim tanuqich nakach, chiquewach haule chikachalal hareshin Dios, chwe anin yatavi, chinimbeevkin, hamish Israel ta, chinayar bishik cheve nochel, han kavishukin ha Cristo. Hari kanihun nimalach mebaich kavish, prohun mebaich ham tekisik trich. Hawa samach, yatanakche utskachi anin, nchop chiquewach kanochel havinak narbanik, harcho minto ha Dios, Hamakala Santa Chipan, Haulechik tiempo, Hakashnakan, Prosheruyon Dios otakyon tri, Narbanik, Proharihun Dios arha, Vinakarsion nojela. Keri Shuban ha Dios Utska, Chihalakulachtak Angel, Harik Ochlachikach, Nakalasas Chikchikewan, Chanimaktak na och, Shin Dios, Hashuku ha Dios, Chirbani cumplir, Harchominta ojer, Chinuban, Prokumalajoch, Harok iglesia, tok nekovini ha ángel ngiechop hawari. Ha Dios nirchomintovi ojer, chinuban hawa han mejor bishik cheveri. Hawa nirchomintovi ha tok mantitz ukarsan harwuchulev. Haga tok shutakton ha kahav Jesucristo wave chuchulev tokori, shurpanta cumplir, harchominto ojer. Ha tok shahun, kabanorukin ha Jesucristo, Hari matikanaki no kay kachuach ha Dios, inko ka confianza no ksihon rukin, pro sharmash ha yukbash kaku shrukin ha Jesucristo, chevi ton ka bankeri. Shmash ka no helawa han mejor bishik cheveri, chevi ton bicheve, mas ki anin inko chipan har pokonash emuash kamik, pro moshetika puheku shmash, como har pokonash han mejor tihik panecuenta, hari, Gloria sin Dios kamonto cheve. Shmash kari, hatok shinshukechuach hatati shel, chi nban orar pane cuenta, shinshukechuach hatati shel, shina kahav Jesucristo. Arha juntati shel, irmalari, tok bischakechok familia sin Dios, tanto chique, harik otsa chikach, inchakechok chakaha, harok koave chuchulev. Hatati shel, Hanila junimalak gloria korukin, arjatash dio cheve har poder, stuyate cheve che har Espíritu Santo, nkovirsach che utz hak akak aslemash, eukan patak ewanma. Nitas dio kevi eku shrukin ha Cristo, irmaltari, nitas dio kevi ha Cristo patak ewanma. Havi keri neban, hari nishtik che utz, chipan hara jobenri il sin Dios, Kanirbanik hunche, hanat penakar kamal patakulev, in kanirbanik hunchay, habien subulparvi harsimiento il. Kirtari neban utskach ishish, ewachbil kanojela kachalal hareshin Dios, nishkovin echop narbanik harajobenri il sin Cristo, chikonananim, imta, basta tri hamakitane kavi, inishtikota hun tiempo, hamakitek olich kaha, hanwa hocheve, Chinewotaqich narbanik harajo benri il sin Cristo. Hunajo benri il, jamás ashna china. Hunajo benri il, hasha nkisin hara pensar chobik. Hasta stewotaqich narbanik harajo benri il sin Cristo. Utskan, chistinok tapatak ewan mishish chakaha, no helal, hanok nakparanma ha Dios. Haga kamik, hasta stiaru in ha Dios.
Arja jun Dios janila nim ha poder ko paruqa. Jun poder jantajenin samaki patakak aslemal kamik. Irmal ha poder ha ko paruqa mtanaktan ha makita nikovinin uban. Shanaktan kakatutre nikovinin uya mas chake chuach han kakatutre. Shanaktan kachop ha konganak ayef chirbanik. Pro arjan kovinin uban hamasnak ayef chuachan kachaboho. Qastashtiaru qumal haro iglesia hashahun qabonorukin ha Cristo Jesús ni testiaveru chuak kabih inoja el tiempo. Amén. Efesios capítulo 4. Shmalkano helwa hanam horbishik cheveri con ganan para recomendar cheve chineukahun utzlak aslemal. Anin harin kohon preso kamik shmal hasamach shina kahab Jesucristo con ganan para recomendar cheve chineukahun kaslemal ha bien nuk amri rukin ha utzlak aslemal han rajo ha Dios cheve chineukwa ha tokshisiki mashtakas ishnimak tenakah shanakta ha nevelchipan harek aslemal tei aparuqa ha Dios tikih hare paciencia intokchakahalal ne ban ofenderevi te cocho proruk intan jarajo benriil bien te van a cuenta mashtatetza kayatanak chever mal jare Espíritu Santo como jare Espíritu Santo arja rion cheve chishahun ebanon kastastikih hakikote mal shin Dios chekohol jari kanihun kalo nishimbeshi inshahun nebarmal Shahun cuerpo shina Jesucristo, Shahun Espíritu Santo, incanitreja gobierno shin Dios hakaiben, Hari Shahun chakaha, Hari Dios, Shoksik ich shinoch kirechipan, Shahun hakahav, Shahun habash yokushvikakush, Shahun habautismo, in Shahun ha Dios chakaha, prohun Dios, arjata tishel kashin kanojelal, Arja kopakavi kanojelal, arja mta bastatri, hamakitan samavi, arja kopatakanma kanojelal. Promojunan tarwach, hasama hakakochitre ha Cristo, chinkaban chakahujunal. Pro arja, sipahun samach chake chakahujunal, hani kaskorgana chinsipa chake. Kanir binkan ha Dios kewari. Hata kote chila chikah ekich havinak sheruk amel, hulevinak harer kohon preso, inchakaha kohe hasipach kevinak, kierin bing, hakatok bing chihote chila chikah, lamatipik at sihari chihana bej, shurkah kahwave chuchulev, kierir banik como ha Cristo, hashurkah kahwave chuchulev, arha mismo hahote chikchila chikah, Promas china chikah shekan hovi, ni mahun bastatri hamakita shekan hovi. Arha si panchake hasamach nkabanghae kewari. Hule chake sheok apostol, hule chik chake sheok profeta, hule chik shuya chike chinebe pataklugar chineki arbishik ha utzachtzich shin Jesucristo. In hule chik shuya chike chineki yuqu ha katsalal inekitihoch. Hawa samach si pachakechin kaban utska, chi bien nsakat chake, harok shin Dios sa nakta, han katin chake chinok kovinin kaban, hasamach shin Dios. Utska, chinok kishmal harok cuerpo shin ha Cristo. Kierir banik, inerlan hun iha tokumtari, hamakitahun kabarmal hayokul balkakush, rukin haral kwal Dios. Irmal ha bien kotakina ha kasmero shnaoch. Kerikan shtikaban, kongan shtitskatna chi utz ha kanaoch, shtinoch na patakan mahoch nohelal, hanoch nakparan ma ha Cristo. Pro bien skatna ha kanaoch, utzka, chimoch kani chitahuli akala, utzka chimachakata nohel tihonem tan kanimach kanitre hule tihonem, hashikishin hulevinak karibunos engaño. Hulevinak, hakongana elist, inat kaya pohumbe, hamashin Diosta. Prohagan kapan, kastakatsich, nohel, han kabich, prorechbiltan, harahoben riil, shin Dios ton kabich.
Kieri tekan qaban utska che noqkeye che uts in qashim masqi rukin ha Cristo como arja oknaqvi ang shin ha cuerpo. Arja en ki yersan qashin qarok cuerpo shin projon cuerpo ha bien banorbanik shahun banon shimon rich biltaqri inutorich biltaqri chaqaha ha miembro shin ha cuerpo toknuban ha sama ha yatanak trechinuban hari nkeye che uts ha cuerpo más qasan rajori chibiltaqri hakashtin bichik cheveri con gana para recomendar cheve parubi haqaha Jesucristo mashtetek achik hun kaslemal hakani ki kaslemal haqlechik vinak hameh Israel ta como hakina och tanokvi hakevi kanma shaqequ mirnak kakanat kovich ke hak aslemal sin Dios nat kovi como mtichabataku mal hanirna oja Dios prosharumak hakongana ekov chevi tokeri kibanon matikena chik haritzelal hankeban harachi I kachbil ishaqi shahani ki onki chirbani khailmak ni mukhurwach haritzelal hamakten keban shanaqtanu yagan chikechin keban harin keban prohakarishish shewot qirwach ha Cristo chimakerita harkasle malarha ha shewotaqi hakawi shayawishkin tre ha Cristo toqtihon patak ewanma bi arha oknak maestro vi hatihonem shewotaqi nuk amriru kin hatihonem hay onkarmal ha Cristo havikeri ebanon hari bien ewotak chi ha Cristo makerita harkasle mal hakaniki kaslemal hahulechikwinak hakashim bicheveri prokewa hatihonem hachop chewachri chir hawashik che ne chaqikan hatsbuklak aslemal hareuqana be khunk aslemal hashachuvirnak como sheya evi chirbanik chaqanojelta sheyari hash engañer komonto por har hawashik cheve kamik qih Nea lugar tre har Espíritu Santo chi arha nukoch kakatakna och patak evi patak ewanma. Hawashik chineukah hakakak aslemal havi nakarsar mal a Dios junk aslemal hakanir aslemal arha hato naukahwa junk kakak aslemal re hari napan harutzil inaukahun chachokhlach anma proni katsivi hanapan mta engañer kamonto. Shmash karin bicheve, ni tashtel bicheve chukti, hat kochtakzi, ini takatsivi, ne bich biltakevi. Kerin bicheve, como kashimonki, shakun cuerpo kabanon. Hatok stipetin hareweyewas, mashteteya lugas, trechish kishruk amelta, chirbanik ha ilmak. Mashteteya lochin hareweyewas, tekoyu chanim, mashteteya lugar treja diablo chishkishtakchiita. Hare bonol takalak chevena bey, mashtetike banchik haralak. Han keban kiesa mahiruk enkiaka, pro utsla samach tikibana. Utskan chikoli, nkechak hanekito beha vinak hakor hawashik chike. Nita mohun itzal taktsich nel topanechi. Nita buen taktsich winabich, huletzi hakok iyem kamonto. Huletzi hakoli nokwi. Kirstari ne bonhutzit utska chikolutzil chin Dios kamonte chike hanik ashanevshin. Imashtekoli teban hashanuya bistre har Espíritu Santo shin Dios. Como har Espíritu Santo arha kahtopatak ewanma irmalari tokyatanak cheve harretash chi ishin chik ha Dios. Inkole seguro chinevilana ha ing hatoshtitzakatna chakechutih hatotahem shin Dios. Te chupu no gelal hanti oncheven chibiltakevi, te akan hakuluhem, harayewash, habanoxik, hani atihochvinak, te akan no geswach haritzelal, haneban, kaslok ten evi, tipokonari ewach, te kuyu evi kanishuban a Dios cheve shishrukuy, prosharmal hashahun ebonorukin, ha Cristo chevi tokshishrukuy. Efesios capítulo 5. Como ha Dios
Shishruku cheviton bicheven te kama jar ejemplo rina Dios como ishish ichaklar el cual ja Dios. Intewajo evi kanishuban a Cristo chake comarja shokrajo shuyari pakamik kumal. Hatok kam pakakwenta ja Cristo jari jun ofrenda jun sacrificio chach ja Dios inshashruku ja Dios trich. Hakatok nakila evi mashtatat si la ilmak hankiaban achi kukin ishaki. Inishtikahulechik chikaha, hashen tsilorsa harana och, inishtikahachkaha, haritzelach, hankirivinak patakkanma. Nohelawan hakashim bicheveri, nishtikashtetzihochtahutzit, hatok atshin Dios mayatalchitachavich, chenetsiho hawari. Mashtetzilah taktzich tetzihoch, nishtikachuhlach taktzihta, inishtikahulechihta hasol tsepkamonto, como hari mayatalchitachavich chineban, pero mejor janeban temolteshitre a Dios no gelal jarbanon pane cuenta. Como ishish bien egotak chiha herencia sin Dios, matiatachke harachi inishoki, hashene makuni, nistkachketa javinak, hankie banja hashen ntzilor ana ochmal, inistkachketa javinak, hachkabenak chinkirich kinakun kachtakwinak, hakavichkabenak chinayarich kinakun vinak, hari shanakun jae, Nayaruqih, shihari oknaka Dios. Bien ewotak, chihavinak rekitakari matiatachike ja herencia, chishke oktachipan ja gobierno shin ja Cristo, rechbil Dios ja tetishel. Mashtakishpan engañar kumas julevina kankibih, chimtanu banchave, vikieri naban ja kani nkieban ja vinak, jare kitakari ja kani kashimbih kacheve. Kierin bicheve, como shermash, Hajule itzelal hakashim biqaq cheveri, chevi tokn piryegual ha Dios chiki havinak, hani makeni mambe. Mashtakaki uchbilahishish, como harek asle malishish makeri chita, hakanina bey, como hana bey, solo ekumal ishkayon, pro hakamik, luz sin Dios ishkayon, pro shermal hashahun ebnorukin, hakahav Jesucristo. Chevi tokerichik ebanon, Tebanaka ha bien no camriru quien ha luz sin Dios, como Israel cualchik ha Dios, ha sacacione be shewach, quierin bicheve como ha luz, ha cohom patakan marmal ha Espíritu Santo, que warka montori, no hashwach harutzi han kabarmal, ni ru bechvi han kaban, ini katsivi han kabich, tetihoch evi chirotakishik nakane banghae, Hanki koti ha Dios mal, ini tahawari neban, mashteteban nishish hakanin kieban havina kashaqeku mal ayon, ini muhun utsil kamonto han kieban, pro haneban, tesakirsa chikewat chim utsta han kieban. Como kongana, itzel han kieban hae panautali, nishtika kotanigana ninsijontre, shekishbal normal. Pro hakatok na sakirsa chikewat haritzelal han kieban, hari, ni ala chivi chikewach chima utsta hanjeban in sakashkan marmal. Shachevi tokkewar binkan ha Diosri. Atat haratwar nakchipan ha ekumal katikasohi. Katiktachipan ha kamik in ha Cristo arha in sakirsa harawan man Tebanaka cuenta. Kastichabotahemual hani harik aslemal. Mashtekeri tebaneshish. Hakanin kieban havina kamakotakta, hanir na oja Dios. Pro haneban, tepana harutzil como ishish ewotakchik, hanir na oja Dios. Mashtachkakeri, tiqashun chewach, pro ni tepanavi harutzil. Kerin bicheve, como kongana itzelal, npantachipanwa tiempo harokkoviri. Shumash kariton bicheve, mashtashama chabolta haneban, Pero hasta chichabotajemual che utz nakr voluntad ha Dios. Mashtakish nochtre ha vino chinish kabashmal, como hari kongan itzelash kamonto. Pero haneban, ni tashtinochwi har Espíritu Santo patak ewanma. Hatok na ila evi, chewane ban chipiltak eviri, tepana salmo, tepana himno, tepisha ha bish hanwi nakarsash patak ewanma, shmash har Espíritu Santo. Kishbishani, porukinta ewanma, nebisharubi hakahav Jesucristo. Shanaktan bantahi,
Pronite molkeshivitre a Dios te tishel parubi hakahav Jesucristo. Como ne va respetar a Dios chevi toknbi cheve, te van a respetar evi chibiltak evi, ishish harish ishoki, che van a respetar hare wachehilal, como hakahav Jesucristo quieren rajo cheve chineban, quieren bi cheve, como harachi arha oknakvi ach shin hashayil, kanirbanon ha Cristo, arha oknakvi ach shin har iglesia, como har iglesia hari cuerpo shin ha Cristo, in ha Cristo arha ta onel shin har iglesia. Como har iglesia no va a respetar ha Cristo, kishtakari nkepan hari shokichike ha kichilal chakaha, shawashik, chine kepan respetar trenogelal. Hakarishish harish achi, ki ewajo hareushilal, kanishuban ha Cristo chke harok iglesia, kongan shokrajo, inshuyari pa kamik kumal. Kieri shuban utska, chishokok oktinamit shin Dios, como arha, chachokirsa ha kanma. Kieri kaban, kanima ha utlaktsig, inshokban bautizar hari, chachokisbe ha kanma. Kieri shuban chake, utska chikongan no barbahnik, ha kanma, utska chikas rekonri, ha kanma, ha tokshka ekachwach, probien chachok inimhun itzelach kan. Kieri shuban ha Cristo chake harok iglesia, utska chi ojoch, nkuka ha kaslemal chin Dios, utska chi nimhun nakta, nokche pabeshim. In kieri ka chevishish harish ach I chakaha, hawashik chilok neena, hare ushailan, kieri tane banchke, kanine bantre hare cuerpo ishish, como lok nena hare cuerpo. Hatokbi lok nana hara ushayil, avik atatari lok nana chakaha. Kierin bicheve, como ni muhunachi itzelta nutzat har cuerpo, pro hari bien utzuk, y bien uban cuenta. In kierin uban a Cristo chakachkaha harok iglesia, como ok miembro shin har cuerpo, Kashimon kirukin, shmash kari tok kohunachi, vin kulen, neruyakan hashtata rute, nkeshim ki rukin hashayil, shahun cuerpo nkeban. Hawa han mejor bishik cheveri kongan nimruqih, sha autalina bey, pro kalsanchik chakawach kamik, pro hawa ore, tre Cristo ninsihonvi intre har iglesia. Pro hakamik bicheve harish achi chehu hunal kanine wahokach evi eyon kirstekarine banchike hare ushkhilal ki ewaho chakaha inishish harish ishoqi ki bana respetar hare ushkhilal. Efesios capítulo 6. Hagarishish harish al cual shela como shahun ebonorukin akahav Jesucristo, shmalkarin bicheve, que enimach, haretata ete, kerin bicheve como hari, nirubechvi chin enimach, cojo mandamiento sin Dios que wan bichkari, que enimach, haretata ete nechake, pero hawa ju mandamiento vin kanimach, kolin zahuchake, inkewan zahuchakari, nishki kotna, Inkila tiempo nishkase na wavechich ulev kierin bichake. Hagarishish harishtati shela, mashtaki ech uharsa hare washkwal, mashtateik kiyewal, prohaneban, utskik itzishik tebana, kiebana corregir, inke pashbach shashwari, tekoho harna o hakahav Jesucristo, chikik itzishik. Hagarishish harishmoso, ki enima hare patron hare kowavechich ulev, pero kung nga natan eban respetar, nokelta ekung nokelta ewan man enimach, hatok kaya samach cheve, hatane bantre, kanita samach sin Cristo haneban. Ekoling hamos kung nga nanesamaki, tokkolok haki patron kukin utska, chi utsnet atmal, pero toknben haki patron, makasta nesamakanchik, pero mas takieri tebanishish. Tebana como kani Cristo hare patron, voluntad ta Dios haneban, inchakaha, mashta siya kaiekush. Kishki koti chirbani ka samach kishin hare patron, tebanatre kani samach shinakahav Jesucristo, imakishin binakta.
Querin bicheve como bien ewotak chehunachi tok kohunutsil nuban chanaktachi utilal hari korto balil nyatanatre shumala kahav Jesucristo. Hari nyatanatre vi libre harachi y nyatanatre chkaha más que esclavo. Hakari shinsh harish patroni Querit banachke haremoso chakaha mashteshakowla taktsig na bichike como ishish bien ewotak chikochina jun hare patron hakochla chikah. Hari ki patron haremoso inchakaha e patron ishish prohun patron hamjunta utsnutzat imjunta itzel. Huachalal hawak ispashpanem ya cheveri kof kishpei parubi hakahav Jesucristo te cojo hanimlach poder hanuya. Te cojo no jalhuach haban balchao hariona Dios chake utskachikov nish pechuach ha diablo shanaktanu koh echevich chinishtakchibeh. Kerin bicheve como hakasmer kakulel hakamahonchao kukin mech etari hakachtakwinak. Pro hakasmer kakulel eri kanojelal haritzeltak ángel. Hule itzel ángel hane uno mandar huavechuch ulev, patak kevi patak kanma havinak, hashak ekumal ekayon. Hule itzel tak espíritu hane kihechikach chipan ha aire. Shmal karin bicheve, te cojo no jesruach haban balchaoch, hari ona Dios chake, utskatok kongan laulonu bana diable cheve, ni ishishvi, ni chokomachi inkof ishpali, hatok ntsuri hachaoch no helal. Kanino ba hun soldado, kihruach no ko hanto berinche pan hunchaoch, korsinche, kolin hanto berwarukush, kolin hanto berkan, kohunchich han kulbeja fleche harkan ak tochachtrich, kolin hanto bervi, in kohun espader kan, in kierikache vishish chakaha, kolin haban balchaoch, hanaban bechaoch rukin ha diablo, kiewar panik haban balchaochri, ni takatsivi hanebih, ni taru veshvi haneban, inita ninatavi ha utlachtzich shin Jesucristo, hanuya kikotemal chake, utskachi ishlisto chirbanika chochrukin ha diablo, in hunchik chakaha, kongan hawashik, chinyuka eku shrukin ha Jesucristo, utskatok koli, chakchevich mal ha diablo, prom kishmatar mal. Tekama hatotahem hansipa ha Dios cheve, in tekoho hatsobal Dios hayatanak chake, shmal har Espíritu Santo. Tekoho no helshwach, haban balchao hakashim bika cheveri, in kof kishpei. In chakaha, ni tapanavi har oración no el tiempo, shanaktan hane moltoshichtre ha Dios, o vishanaktan hane kotutre, pro har Espíritu Santo, shtukan efshin chirbahnik har oración. Hanwa hocheve, chinikishkas kotvi, inid matatan batavi har oración, nua hocheve chineban orar pa que cuenta canojelala kachalal hareshin Dios. Inta bana orar, pan cuenta nin chakaha, tekotutre ha Dios chiarha, niruto chirbishi ka utlachtzich shin Jesucristo. Hari ha utlachtzich, hara utalina bech, prokalasanchi kamik, hatok stinyar bishik, Dios tash dioche hatzich, han bich instuyatachwech kaha, chimatish bevichir bishik. Shmal ha utlachtzich shin Jesucristo chevitok inok nakunasa machel, shin hak Jesucristo, projunasa machel, habak ompa cadena, como inkohom pacheca amik. Te van a orar pan cuenta utska, chinimatish bevivi, chinyamas bishika utlachtzich, como ni hawari, hayatashwechin ban. Kamik nuaho, chinawotakich nak banongave, nuaho chinawotakich nak, hanintahinin ban, irmal karitok, ntakonela tikiko evkin, chinechabo wach no helan. Ha tikiko, arhahun chakala kachalal, hunasa mahel, hashahur banorukin, hakahav Jesucristo, hunasa mahel, haninui cumplir hansuhu. Shmal kari, takntakonelevkin, utskach newotakich, nakabanongave, utskach kaha, chineryukbaekush. Tikihekamas, hakikotemal, chikikohola kachalal, tikihekamas, hayukbalkeku, shrukin, ha Jesucristo, prohunyukulbalkuslal,
rechbilta jarajo benriil chin Dios. Hatari, shtikikochich mas treja katata Dios, in treja kajav Jesucristo. Harutzil chin Dios tikijatakukin kanojelal, han ajon shin akajav Jesucristo, projun ajo benriil, hanim tabi kashtahik trich. Amén.